A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Today mi waan talk to two set a people. Di first set a people a di people who know seh God send yuh pon one mission. And mi a beg yuh fi look pon how Paul, God carry him through all snake bite, shipwreck, beat up, beat up everything. And all when him inna prison, God open di door fi him preach di word. So mi a beg yuh, stay pon track and do weh God send yuh fi do. And him a go tek care a yuh. And memba seh, as we Jamaicans seh, if yuh fi heng, yuh cannot drown. When the time comes, it will be the right time. Yuh nuh haffi fraid fi dead. Den di next set a people mi a talk to, di people weh keep on a hear God word, but nah respond. Mi a beg yuh, if yuh hear him a call yuh today, nuh bodda turn yuh back or bruk stick inna yuh ears. Seh yes and follow him, because him alone can change yuh from di inside out and tek yuh fi be one a fi him own a pickney dem weh him a go tek care a, just like how him tek care a Paul. Alright, today mi a go read from di book weh name Acts, chapter 28, from verse 17 to verse 31. 3 day after dat, Paul send call di Jew leader dem inna di area fi meet wid him. When dem come, him seh to dem seh, "Mi bredda, mi neva do nothing wrong gainst wi people. Mi neva seh nothing wrong bout di way wi faada faada dem did live neither. But wi leader dem inna Jerusalem tek mi turn prisoner gi di Roman leader dem. After dem question mi and find out seh mi neva do nothing wrong weh woulda gi dem di right fi kill mi, dem did waan fi let mi go. But di Jew dem neva waan di leader dem fi let mi go. So mi did haffi tell di leader dem seh mi waan Caesar fi judge mi himself. But mi nuh have nothing gainst mi own a people. A dat mek mi ask unu fi meet wid mi. Matter a fact, dem tek mi turn prisoner and put mi inna dem chain ya sake a di one weh di Israel people dem a wait fa and a look fi come." Di leader dem seh, "Wi nuh get no letter from Judea bout yuh, and none a di bredda dem nuh come from up deh come tell wi nothing bad bout yuh neither. But wi woulda like fi hear weh yuh think, cause wi know seh people everywhere talk gainst da group ya weh yuh belong to." So dem set di time fi meet wid him. When dem show up a him house fi di meeting, whole heap more a dem come dan di first time. From morning till evening, Paul talk to dem and help dem understand di message bout God kingdom and Jesus. And him use di law weh Moses did write down and weh di prophet dem did write fi get dem fi believe seh weh him did a tell dem bout God kingdom a true. Some a dem believe weh Paul seh, but some a dem mek up dem mind nuh fi believe and turn dem back pon God message. So di leader dem start argue amongst dem one another, and some a dem walk out after di last ting Paul seh. Him did seh, "Di Holy Spirit did right when him did use di prophet Isaiah fi talk to wi faada faada dem. Him seh, 'Go to dem people ya and seh to dem seh, unu a go always a listen good, but unu nah go understand weh unu hear. Unu a go keep on a look hard hard, but unu nah go see nothing. Cause dem people yah block dem mind, bruk tick inna dem ears and lock dem eye dem. So dem cyaan see wid dem eye dem, or hear wid dem ears dem, and understand wid dem mind, and turn weh from weh wrong, and mi woulda heal dem. So mi waan unu fi know seh God message bout how him a go save people a go go to di people dem weh a nuh Jew. Dem wi listen. Fi two whole a year, Paul live inna him own house weh him rent. Him tek in everybody weh come to him and preach to dem bout God kingdom and teach dem bout di Lord Jesus Christ. And him never fraid fi teach bout di Lord Jesus. And nothing never deh deh fi tap him. A God word dis. Thank God. If dis a di first one yuh a listen to, yuh can go back and check. Because mi read through di whole book weh name Acts. So if yuh nuh subscribe yet, mek sure yuh subscribe and click di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Tomorrow, mi a go start pan di good news bout Jesus as according to John. Alright, so till tomorrow, unu walk good and one love. Want more info? Check the description box. Likkle more.